¿Sabías que en verdad la planta dormilona no duerme? Hoy vamos a explorar el fascinante mundo de la planta dormilona. Al principio podrías pensar que se adormece durante la noche por su nombre, pero su nombre revela un sorprendente secreto. Esta planta tiene la increíble capacidad de cerrar sus hojas ante cualquier roce o viento fuerte, como si estuviera protegiéndose a sí misma. Las dormilonas son parte de la extensa familia de las leguminosas, conocidas como Fabaceae. Sus semillas crecen en vainas similares a los frijoles. Sus hojas son un mosaico de hojitas diminutas, lo que las hace aún más fascinantes al momento de cerrarse. Estas plantas son realmente únicas en su familia. Cierran sus hojas ante estímulos como el roce o el ruido fuerte, lo que las ha otorgado su nombre científico Mimosa pudica y varios nombres comunes como vergonzosa, moribibí, adormidera y dormilona, por mencionar algunos. Aunque no sabemos con certeza por qué adoptan este mecanismo, se cree que es una defensa contra sus depredadores. Su movimiento rápido puede asustar a algunos insectos y su aspecto, como las hojas cerradas, pareciera de una planta marchitada, puede resultar menos atractivo para ellos. Se especula que al plegarse, la dormilona se protege del viento y evita la deshidratación de sus hojas durante las horas de sol intenso, siguiendo el ejemplo de otras plantas en circunstancias similares. Después de cerrar sus hojas, la dormilona tarda entre 8 y 10 minutos en volver a abrirlas para continuar con sus funciones normales. Además, su flor es una hermosa esfera de filamentos de un vibrante color rosa, realmente encantadora. Si te ha interesado este fascinante mundo vegetal, no dudes en seguirme y darle like a este video. Tu apoyo es fundamental para mí. Gracias por unirte a este viaje y nos vemos hasta el próximo video. ¡Hasta luego!